daut 28. Poat. Soo aus John Gottman sajcht, daut groote Ziel es de negative Schwunk bräakjen. Eene Fru stunt too: Mieeschte Menschen wudden von mie sajen, een von de schaftichste, positievste Menschen, waut ekj kjan, oba hinja toone Däaren passieet waut. Ekj kaun schrieen un brellen un lang aun eent äwa kjliene Dinja grunzen. Daut es schod, daut soone Fru, dee doa soo felt, daut daut Negative äa Krauft jeft, dee woat daut nich mol en, daut daut soont es, waut see bräakjen sull. See mucht daut enwoaren, daut äa Kritisieren am nich drift, leeftolich to woaren, doawäajen prooft see daut toom Striet ooda Zank to beräden. Hee mucht äa Beräden uk aunnämen, wäajen hee weet, daut see es eene gootmeenende Fru un see felt schlajcht doaräwa. Oba de näakjste Moonat ooda Wäakj, wan daut verekjte Rad wada kjrieselt un daut emma wada passieet, dan fangt hee aun to jleewen, ennalich veacht see am aus Mensch. Wäajen hee vetwiewelt es, frajcht hee nich de Froag: Respakjst du mie nich? Ut Angst, see woat sajen: Nä, ekj doo nich. Daut grult am soo, daut jeit hee ut de Stich. Doaderch woat see jebungen en äa Respakjtlooset. Daut es äa Wajch, am daut to sajen, daut see nich tofräd es, un am proowen to endren. Oba en äare Ehe met de Tiet stoaft doa sikj waut tweschen an. See jewent dän Kaumf, oba ennalich weet see, see vespält dän Kjrich. Waut, wan du Angst hast, die daut to woagen? Oba well wie sajen, see kjemt to eene Leew- un Respakjtkonferenz un lieet, waut doa passieren kaun, wan see aunfangt, äa Maun bedinjungsloosa Respakjt to wiesen. See sitt een kjlien bät Hopninj, oba veleicht haft see noch Angst, sikj daut to woagen. Ekj vetal met väle Frues, dee soo dit denkjen, wan see dit daut ieeschte Mol jehieet haben. Eene Fru schreef: Ekj sie wellich, dis Schlätel to proowen, om ons Eheverhältnis to bätren. Daut es jewoacht, wäajen ekj weet nich, waut mien Maun woat doonen. Ekj hool mie aun Gott siene Haunt un vetru am. En oole Tiet wieren heilje Frues, dee äare Hopninj opp Gott saden, 1. Petrus 3, Varsch 5. Un vondoag roopt Gott Frues, daut selwje to doonen. To dise wieetvolle Fru un to aule aundre, dee uk soo feelen, saj ekj: Die daut to woagen es de Wajch, dien Ziel to erreichen. Mucht die Moot moaken, daut Ziel to erreichen. Wan eene Fru äa Maun sien gooda Wellen un sien gootmeenendet Hoat vetruen kaun, wan hee äa uk noch mol leefloos behaundelt, dan kaun see äare Ehe omdreien, soo aus dise Zeichnis wiesen. Eene Fru schreef toom Toostonen, daut see wia trurich, wiels see wia aul 22 Joa befriet un see funk nu noch mau jrod aun, de Leew- un Respakjtbootschoft to vestonen, see säd. Ekj schreef mien Maun twee Breew äwa woosoo ekj am respakj. Ekj wunda mie äwa woo am daut soo weakj jemoakt haft to mie. Ekj hab fa Joaren jebät, daut mien Maun mie leewen wudd un miene Leew Respakjt räden wudd. Oba wan ekj aunfang siene Sproak to räden, dan kjemt dee trigj met waut ekj mie jewenscht hab. Eene aundre Fru, waut met äa Maun toop bie onse Leew- un Respakjtkonferenz jewast wia, schreef: Daut es mie meist een Schrakj, woo mien Maun dise latste Doag jeendat haft. Toom daut du een kjlien bät weetst, waut hinja ons es. Wie hauden väaje Januoa een groota Zank, un em Mei wada. Dan säd hee daut to mie, daut hee nich wist, woo hee äa äwa mie feeld, un daut hee nich wist, waut onse Tookunft toop wia. Werkjlich een verekjta Draut. Wie wieren doa nopp jehupst un randen ons doot. Waut mie deep jinkj, wia daut du sätst, daut een Maun kunn daut Respakjtloose sea deep feelen un durf dan noch nich sajen kjennen, waut doa orrajcht wia. Ekj jleew, dit wia krakjt soo aus mien Maun daut jinkj, wäajen hee uk en goode Doag schwoa sajen kunn, woo hee feeld. Hee kunn mie daut sajen, daut ekj am too wiet jeschowen haud, oba ekj kunn nich vestonen, woon Knoop ekj jedrekjt haud. Doawäajen fia daut nu en de latste 6 Moonat välmol jäajen aun, wan ekj proowd Goodet to doonen. Dän Dach ver Niejoa läd ekj am eene Koat en sien Ätesdinkj nenn. Nuscht Besondret, bloos eene Bootschoft, dee säd: Du jefst mie väl Uasoak to frintlen. Un dan schreef ekj doabie: Un doa sent väl Dinja en die, dee ekj respakjt. Dan säd ekj Dankscheen fa de Wienacht, waut wie jehaut hauden, un wenscht am een scheenet nieet Joa. Dän näakjsten Dach stunt hee opp vom Desch un brocht mie een Stool. Dise latste Sindach brocht hee de Idee opp, toop foaren een Movie kjikjen. Hee saut un vetald, ea de Movie aunfunk, un räd von näakjste Wäakj toop fa een Musikowent foaren. Äwa daut Gaunze es hee väl opna jewast un dolla opp vetalen. Daut wudd nich Woarheit sennen, wan ekj säd, onse Trubbels wieren soo eefach aula äwa. Oba doa es eene Brigj tweschen ons, waut doa eene Wäakj trigj nich wia. Ekj hab daut Wuat noch nich von siene Leppen jehieet, oba soo aus hee mie behaundelt, moakt mie daut kloa, daut daut noch en sien Hoat es, un ekj hab mie väajenomen, met Gott siene Help, de Flaum soo goot aus mäajlich no Hecht to brinjen. Dit es von dree veschiedne Frues, dee uk de Krauft kjanen jelieet haben, dee doa kjemt von daut see äare Mana respakjten. Ekj wist daut nich, daut waut von Gott kunn soo leicht sennen. Ekj hab miene Läwenstiet aun Gott jejleeft, oba dit haben see mie noch nich ea jelieet. Oba daut moakt soo väl Senn. Wan du dien Maun respakjst, dan woat hee die leewen. Daut woat veleicht nich emma opp soon Wajch sennen aus ekj am leew. Oba hee leeft opp sien ieejna besondra Wajch. Ekj dank Gott aule Dach, daut hee mie dit haft loten lieren. Ekj wia soo em Diestren äwa daut een Maun daut needichste Respakjt fält, noch needja aus Leew. Nu enne Städ am bloos sajen, daut ekj am leew, hab ekj aunjefongen am uk to sajen, waut ekj von am väl räakjen un bewunda. Moakj wie, waut een Maun fält? Hab wie daut en dise Jeschicht nu aul waut hia jemoakjt, waut Respakjt es? Sajen, waut ekj von am väl räakjen un bewunda, daut es een Punkt. Moakj wie, waut wie hia aul jelieet haben? Hee well nich han, am es daut nich wichtich, to am sajen, "I love you." Am es daut wichtich, daut hee daut moakjt, ekj respakjt am. Un wan hee irjent ne Oabeit deit, am daut lowen, hee haft goot jedonen. Hee brukt Respakjt. Daut es waut wichtich, waut hee deit. Hee moakt ne goode Tiet, hee haft ne goode Oabeit jedonen, hee haft Äten vedeent un am daut lowen. Woo väl Punkten kjenn wie onsen Ehepartner lowen? Een noa Frint roopt mie opp, to mie sajen, daut Gott well haben, ekj saul horchen no waut du to sajen hast äwa Respakjt. Mien Maun un ekj sent no veschiedne Ehekonferenzen jefoaren un haben väle Bieekja toop jeläst, oba niemols haben see meist soo waut aus dit jesajcht. Ekj jleew, dit es de Schlätel, mien Maun to vestonen, uk to eene frooe Ehe. Daut es toom stonen, waut Gott deit, wan eena am jehuarsom es.